Malawi zanga ine walahiri KTV ndili okwiya kwambiri ndi zomwe zikuchitika dziko lathu lino la Malawi. Kodi abale anga, abale athu a chigawo chapakati, kodi mtima wanu ndi otani? Zulo president wavomekeza kuluza kwake, koma anyamata akwansundwe ali bize kutema azizawo. Zimakhala choncho amalawi azanga. Kodi ziko likupita kuti? Iya bale muntu akumpweteka ase taboza onese ase kumenye muntu angonkhape ise ase taona ise ese muntu hola kwa jani ise president Zulo wavumeleza wona ntwena ukuthamanga kujaja anthu akwansundwe awo ise munthu walero tono nikumwe kupita apolisi ndekali kuti kaya mina so yaomba kummenya so kuja uja habari Wamkulu wa nkhondo, asilikali athu, apolisi, kodi muli kuti mutitetezere dziko lathu ife tikufuna mtendere ndi bata. Asilikali gwirani ntchito yanu yoteteza dziko lathu lino la Malawi. Kodi mwakhala anyamata azikwanja khala kuzuza mbuyo mosemu masiku osewa apaso boma la sintha akuchitanso zimene zizi. Kodi mphamvu akuzitenga kuti president wavomekeza kunena kuti walephera basi zisankho apaso akunyamuka kumatuluka ndi kumachita anthu chipongwe. Zikutanthauza zanji zimenezozo? Kodi anyamata amene wakatengedwa kumangidwa kakhala kundende muziti kuti DPP ndiyo ipa mtima? DPP kufuna kuzuza kapena kumanga anthu a chigawo chapakati? Izi to Malawi palibe chomwe chingatipindulife achinyamata tikamakhala bize kumapangana ataki okhaokha. Tosefe nda Malawi. Kandi wa DPP, wa UDF, wa UTM, wina aliyense ndi Malawi. Bwanji zikuchitika zimenezo? Achinyamata tisamalole kugwiritsidwa ntchito ndi andale. Umoyo umene utisiye kupusa kumeneko kusazindikira. Tiyeni konde dziko lathu. Tiyeni tikhale okonda bata ndi mtendere nthawi zonse. Osati umoyo wa chigawenga. Anyamata akwansundwe. What are you doing now? Tosefe nda Malawi. Tosefe nda Malawi. Apolisi chonde gwirani zigawenga zimene zizi ndipo osazikhululukira zikakhale kundende. Wina aliyense amene wapanga chipongwe amangidwe. Tiyeni tigwirane manja zipani zonse osati kuchitana nkhanza.